Cuidado con la pelota, no rompan nada. Solo estamos jugando, señora. Hoy hace un día hermoso, Imagínate que ¿verdad? estás en Buenos Aires, 1890. Llegas a la zona sur de la ciudad, a los barrios de La Boca, San Telmo o Barracas. Ahí no hay palacios ni avenidas anchas. Hay conventillos, casas viejas, abandonadas, convertidas en habitaciones minúsculas donde se apiñan familias enteras. Italianos, españoles, franceses, judíos, armenios, árabes. Gente que cruzó el océano con una valija de cartón y la ilusión de hacerse la América. En esos patios compartidos, donde se cuelga la ropa y se cocina en fogones comunitarios, nació un idioma secreto. Una jerga que mezclaba el italiano de Génova, el español de Andalucía, el francés de París, el portugués de Brasil y las lenguas de los pueblos originarios. Ese idioma no se enseñaba en las escuelas. No aparecía en los libros. Era la forma de hablar de los ladrones, los compadritos, los músicos de tango y los cuchilleros de arrabal. Ese idioma se llamó lunfardo. Bienvenidos a Explora la Historia Oculta. Hoy continuamos nuestra serie Historia Oculta del Lenguaje con los orígenes ocultos del lunfardo, la jerga que nació en los conventillos, que los poetas convirtieron en arte y que hoy usamos sin saber que estamos hablando en cocoliche, en genovés, en francés arrabalero. Vamos a desenterrar sus raíces italianas, su conexión con el tango, su paso por la cárcel y su transformación en el habla cotidiana de los argentinos. Porque después de este episodio, cada vez que digas laburar, mina, pibe, guita, chorro, fiaca, morfi, quilombo, bondi, chancho, guita, pucho, trucho, yeta, gambas, luca, mango, falopa, escabio, chamullo, guita, vas a saber que estás hablando el lunfardo. El idioma de los conventillos. El idioma de los arrabales. El idioma que se volvió argentino. Capítulo 1. El contexto. La ciudad de los inmigrantes. Entre 1857 y 1940, llegaron a Buenos Aires más de 7 millones de inmigrantes. Italianos, españoles, franceses, alemanes, ingleses, rusos, judíos de Europa del Este, armenios, sirios, libaneses. Buenos Aires creció a un ritmo frenético. Pasó de tener 90.000 habitantes en 1855 a más de 1,5 millones en 1914. Esa explosión demográfica no fue ordenada. Los recién llegados no tenían dónde vivir. Se instalaron en conventillos, grandes casonas abandonadas por la oligarquía después de la fiebre amarilla, subdivididas en cuartos de 2 por 2. Ahí vivían familias enteras, padres, madres, hijos, abuelos, tíos, primos. Todos apretujados. Todos compartiendo el patio, la letrina, el agua. En ese crisol de culturas, de lenguas, de necesidades, nació una nueva forma de comunicarse. No era el español académico. No era el italiano de la Toscana. Era un pín, un idioma de urgencia, una mezcla pragmática para entenderse entre personas que no compartían lengua materna. El filólogo José Gobello, el máximo estudioso del lunfardo, explicaba que el lunfardo no nació en los burdeles ni en las cárceles, como dicen algunas leyendas. Nació en los conventillos. Era la lengua de los que no tenían otra lengua en común. Capítulo 2. La base italiana, el cocoliche y el genovés. La mayoría de los inmigrantes que llegaron a Buenos Aires eran italianos. Más de la mitad de los 7 millones. Y dentro de esos italianos, los genoveses eran el grupo más numeroso. El genovés es un dialecto muy particular, distinto del italiano estándar. Y de ahí surgió una mezcla llamada cocoliche, porque los genoveses decían cou en lugar de con y coliche en lugar de coliche, una deformación de cocoliche, un personaje de circo que hablaba esa mezcla. El cocoliche era el italiano mal hablado, mezclado con español, que usaban los inmigrantes para comunicarse. De ahí salieron palabras que hoy son lunfardo purísimo. Laburar viene del genovés laburare, que significa trabajar. Mangiar viene del genovés mangiare, que significa comer, y después derivó en entender, manías. Gamba viene del genovés gamba, que significa pierna, y después derivó en 100 pesos, porque la gamba es la pierna, y el número 100 tiene forma de pierna, o no, hay varias teorías. Birra viene del italiano birra, cerveza. Fiaca viene del genovés fiacca,
que significa pereza. Quilombo viene del quimbundo, una lengua africana, pero llegó al lunfardo a través del portugués de Brasil. El cocoliche no era una lengua escrita. Era una lengua oral, callejera, de inmigrantes que se esforzaban por hacerse entender. Capítulo 3. El lunfardo carcelario, la leyenda del lunfa. Una de las teorías más difundidas sobre el origen del lunfardo es que nació en las cárceles. La palabra lunfardo provendría del italiano lombardo, porque los presos que hablaban ese dialecto eran llamados lombardos. Con el tiempo, lombardo se deformó en lunfardo. Pero la filóloga Inés Elaya explica que el lunfardo como tal, ese argot de los delincuentes, fue marginal. La mayor parte del vocabulario lunfardo no nació en la cárcel, sino en los conventillos. Lo que sí es cierto es que las cárceles fueron un lugar de intercambio lingüístico donde se consolidaron muchas palabras. Los presos, que venían de distintos orígenes, necesitaban comunicarse sin que los guardias entendieran. Ahí nacieron palabras como cana, policía, que viene del italiano cané, perro. Tira, policía también, por los tiradores de los uniformes. Bacán, persona adinerada, que viene del italiano baccala, bacalao, una comida cara. Mina, mujer, que viene del italiano femina, hembra, acortado. El lunfardo carcelario era un lenguaje cifrado, una forma de que los presos se comunicaran sin que los guardianes entendieran. Por eso muchas palabras tenían significados dobles. Y por eso, durante mucho tiempo, hablar lunfardo era sinónimo de ser delincuente. Capítulo 4. El tango y el lunfardo, la pareja perfecta. El lunfardo encontró su vehículo perfecto en el tango. Las letras de los tangos de la primera época, las milongas y los valsecitos criollos estaban llenas de palabras que los académicos no entendían. Mi noche triste, de Pascual Contursi, 1917, considerado el primer tango canción, ya usaba lunfardo. Después vinieron Carlos Gardel, Enrique Santos Discépolo, Homero Mansi, Celedonio Flores. Todos ellos convirtieron el lunfardo en poesía. El tango llevó el lunfardo del arrabal a los salones, del conventillo al centro, de Buenos Aires al mundo. Cuando Gardel cantaba cuesta abajo en la rodada, cuando Discépolo escribía cambalache, estaban elevando el idioma de los inmigrantes a categoría artística. Palabras que el tango popularizó. Mina, mujer. Mina que se llama Mina barra diagonal y que me ceba el mate, Celedonio Flores. Guita, dinero. La guita no es todo la vida, Enrique Santos Discépolo. Chorro, ladrón. Soy un chorro, señor, de profesión, letras de tango. Fiaca, pereza, me da fiaca madrugar, expresión cotidiana. Morfi, comida, el morfi abunda en mi casa, tango el ciruja. El tango y el lunfardo crecieron juntos, como hermanos gemelos. Uno le daba música al otro. El otro le daba letra al uno. Capítulo 5. El diccionario del lunfardo, la primera recopilación. El primer diccionario del lunfardo apareció en 1879, como parte del manuscrito que rescató la Academia Argentina de Letras en 2006. Pero no fue hasta 1894 que se publicó el primer diccionario dedicado exclusivamente al lunfardo, el dialecto de los ladrones, de Antonio de Yepiane. En 1911, el periodista y escritor Fray Mocho, José S. Álvarez, publicó Memorias de un vigilante, una colección de cuentos policiales escritos en lunfardo. Fue un éxito enorme. El público porteño estaba fascinado por ese idioma secreto que asomaba en las páginas de los diarios. En 1940, José Gobello publicó el primer diccionario académico del lunfardo, Lunfardía. Gobello pasó décadas investigando el origen de cada palabra, rastreando sus raíces en los dialectos italianos, el francés, el portugués, las lenguas africanas y las indígenas. Gracias a Gobello, hoy sabemos que chamullo viene del caló, la lengua de los gitanos españoles, chamullar, que significa hablar. Pibe viene del italiano pibello, aprendiz, o del genovés pibeto. Bondi viene del portugués bondé, que es el tranvía, porque los tranvías de Buenos Aires eran fabricados en Brasil. Yeta, mala suerte,
Viene del italiano jettatore, que es el que da mal de ojo. Capítulo 6. El lunfardo hoy, el idioma que sobrevivió. El lunfardo sobrevivió al tango, sobrevivió a los conventillos, sobrevivió a las prohibiciones. Hoy, más de 100 años después, sigue vivo en el habla cotidiana de los argentinos. ¿Cuántas palabras de lunfardo usás sin saberlo? Laburar en lugar de trabajar. Mina para mujer, aunque hoy suena un poco antiguo. Pibe para chico. Guita para plata. Chorro para ladrón. Fiaca para flojera. Morfi para comida. Quilombo para lío. Bondi para colectivo. Chancho para policía, en lunfardo carcelario. Pucho para cigarrillo. Trucho para falso. Yeta para mala suerte. Gambas para 100 pesos. Luca para 1000 pesos. Mango para 1 peso. Falopa para droga, o para algo de mala calidad. Escabio para alcohol. Chamullo para mentira o conversación seductora. El lunfardo también se renovó. Los jóvenes incorporaron nuevas palabras, y algunas palabras antiguas cambiaron de significado. El chamullo de antes era una mentira, el chamullo de hoy también, pero también es la habilidad de seducir con palabras. El lunfardo no es un idioma muerto. Es un idioma vivo. Sigue creciendo, sigue cambiando, sigue siendo la forma que tenemos los argentinos de hablar cuando no queremos hablar en español académico. Conclusión. El idioma de los que no tenían voz. El lunfardo nació en los conventillos, donde los inmigrantes que no tenían nada se inventaron un idioma para compartirlo todo. Nació en las cárceles, donde los presos necesitaban comunicarse sin que los guardias entendieran. Nació en los patios compartidos, donde se mezclaban el genovés, el andaluz, el francés arrabalero y el portugués de Brasil. El lunfardo fue el idioma de los que no tenían voz. De los que llegaron a Argentina con una mano atrás y otra adelante. De los que construyeron el país con sus manos, pero no tenían derecho a opinar. De los que vivían en conventillos de 2x2, mientras la oligarquía vivía en palacios de la avenida Alvear. El lunfardo fue despreciado por las clases altas. Fue prohibido en las escuelas. Fue perseguido por la policía. Pero sobrevivió. Porque era la forma que tenían los pobres de reconocerse entre sí. Era el código secreto de los que no tenían otro código. Hoy, el lunfardo es patrimonio cultural de Argentina. La Real Academia Española reconoce muchas de sus palabras. Los poetas lo cantaron. Los músicos lo bailaron. Los escritores lo escribieron. Y los argentinos lo seguimos usando, sin saber que estamos hablando el idioma de los conventillos, el idioma de los inmigrantes, el idioma de los que se hicieron la América. Así que la próxima vez que digas, che, boludo, vamos a laburar, esta mina es un espectáculo, no tengo un mango, qué quilombo, me da fiaca, pásame un pucho, no chamulles, recordá, estás hablando lunfardo. El idioma que nació en el barro y se volvió poesía. Y si alguien te pregunta por qué los argentinos hablamos tan raro, le podés contar esta historia. O podés simplemente responderle, con una sonrisa porteña. Che, es el lunfardo, ¿viste? Próximo episodio de la serie Historia Oculta del Lenguaje. Las palabras del mate, el lenguaje secreto de la infusión nacional. Del cebar al lavar los mates, pasando por el amargo, el dulce y el cebador oficial. Las palabras que usamos mientras compartimos la ronda. Suscríbete y activa la campana. No te pierdas nuestra serie sobre las palabras que usamos sin saber de dónde vienen. Compartí este video con un amigo y decile, che, mira esto. Questo è quasi pronto, sai? Che tal si ponemos la mesa ya? Oui, bonne idée. J'ai faim. Questo sugo è quasi pronto. Pásame el vino, por favor. Oui, un verre pour moi aussi. Les enfants, attention. Questo... ¿Qué tal, vecino? ¿Cómo anda la cosa hoy? Bene, bene.